Travis Kayabal. Fried salmon. Yan ha. Tapos, I was looking for salmon. What? Salmonella? ayan no. Ayan na, Salmon magaling canoe, magluto ano? yan no. Oh, ayan I oh. was looking for salmon. Diba? Proud na proud. Kaya, umang. Proud na Galing na proud. basta ito oh. Tanong mo Perfect. muna. Masarap. Tatlo oh. Ano pa yung ilutukin? Makanyan? Galing maano yun. Para kalakal mo din, ano. Barbecue yung manok. May dala niya tayo. Ay, ganda to. Mga ganda. Mali. Ang kwento. Nang kwenta. Science siya. Mango salad. Pinakbit yun. Ang maganda yung nasa Costco. Palabok. Yung palabok. Oh, pero ay, kain. Yan palabok itang kalay kay makanyan. Ay, tay. Mayroon siyang ganyan sa loob. Wala. No, I mean, ganyan siya. Pero yung pinaka Ganda dito oh. Kasi yung ice namin na yung ano lang. May pabot ng 5 days. Meron pa doon na yun. Ang daming barbecue. Daming food. Kain na po. 5 piso lang. 5 piso. Ang mura naman ng salmon mo. Salmon po. Oh. 5 pesos daw, 5 pesos. Wala nang tawad. Wala nang tawad. Walang drinks. Ang ganda-ganda pa, ang pretty pa ng cook natin, oh. Wala lang pong drinks. Extra drinks. Eat all you can daw, 5 pesos. Salmon. Kaya naman datanglangan natin. Ayan, iba naman dito, oh. Barbecue yung pork naman dito. Oh. Papa, anong masasabi mo sa niluluto mo? Matagal maluto. Ay, matagal maluto. Tsaga lang daw. Ayan pa birthday ni Chicha Carol. Oh, ayan. Meron na namang ibang putahe si Cook. Tapos na po. Oh, tapos na. Ano yan? Bangus? Ay, sorry. Tilapia Bangus o yata. tilapia? Diba? Ang saya lang. Ayan, pinakita niya. Ah, yung dinuguan. Katernuro ng puto. So, Let's go gather here. Happy birthday. Busog eh. Antok na. Happy birthday. Okay, practice pa lang yung practice. Regalo ko. Practice pa lang yan. Okay, yan. Happy birthday. Uy, happy birthday. Happy birthday. Walang cake. Birthday na naman pala. G 5 7 57 sa leterang G. G 50 Oh. Wala na, kahit 50 yan eh.
Sure, ate ako. Ninanoy. Kahit ano. Thank you very much. Picture mo na kami. Tika, ate, sama kayo. Selfie tayo. Children Hospital.